chu Pathen thingkong hi hoiya um hitam? Hiche hi mi tamtah in ihet nom diu katahsan in na. Pathen thingkong kisei sei jing tua hi hoiya um hitam? 1981 film blockbuster kiti Raiders of the Lost Ark. Hiche movie a kona hi Pathen thingkong chungchang thu jong hi popular tah a hung kinga, mi tamtah archaeologist le Bible scholar hon hoilai a um ham ti hi ana khol u chu. Mi tamtah in question idoh chu Pathen thingkong kisuse hitam, ahilou le US gam a secret vaults kiti u lah a kisel ham, ahilou le Ethiopia Coptic Church hon aven u ham, ahilou le Jerusalem Temple Mount na lhang nai vel a kisel dan ham, ti ho hi mi tamtah in ahin doh jing u chu. Koima chan achet achai hetchet jou lou ahi. Ihet diu khat chu Second Chronicle bung 35 chang 3 hi vet na hile Pathen thingkong kimuna nukhah pen chu hi chu. Hia chu Nebuchadnezzar in Jerusalem ana suhset pet na jong chu thil geu tamtah ana kilhohdoh. Ahivanga Pathen thingkong jong apu e ti chu kijadoh kit lou ahi. Secret tah, mystery tah um hi chu. Chule non-canonical book Second Maccabees kiti a jong chu hitia hi kisei, Jeremiah in Jerusalem akisuhset masangin Mount Nebo songko sunga asel e ti chu Pathen thingkong. Ahivanga chu ihet diu khat chu hiche pet tah a chu Babylon ten Jerusalem hi aum kimvel chah kheh uvin Israel te koimacha pot thei lou ahi. Hia chu hiche Second Maccabees a kisei jong chu ipi ham tahsan thei kit talou ahi. Ahinla laiya tahsan thei pen a vang kisei chu Jeremiah le thempu dang hon hiche khang laiya chu Jerusalem kimvel lah dunga hi songko lah khat a asel hi ding ahi ti chu tahsan thei pen a min aseidoh thei chun chu ahi. Hia chu tuni chan a hi Pathen thingkong umna holdoh ding hi archaeologist hon alungtup hi jing u, adoi thupi pen u hi jing ahi. Ahivang tuchan geiya clue imacha kimu jou nailou ahi. Oh. Ipi chu hijongle, athupi pen chu kitepna thingkong hi kimu hijongle, thingkong a sut ngailou, sana bom a khumlut ngailou, Pathen in adan thutheng chu eiho lungthim a ikhumlut piu hi chu apoimo pen. Oh, hiche chu kichin tup hitin, Pakai dan thu ilungsunga um pen Pathen in ajihlut bang tah a chu i um pou ahile, thingkong abom sanga chu manlu jo ahi ti tunia iseidoh nom.